Mi mente corre como corbeta, por eso yo no me tengo que ir a las galletas. Para rajarte el melón uso mi libreta, el micrófono es mi metralleta. Esto lo sé yo y lo sabe Puerto Rico, que a la compa la tengo tirándose hipo. Yo he tumbado como 20 hocicos, este blanquito salió cabrón y pico. Yo tengo orgullo, no me ha movido, y mucho menos me arrodillo en el piso. Usted ha demostrado que su condición física es peor que la de usted. Licencia punta, lo ahogo en Carraízo. Mira, no venga a joder en mi bollo, en el boy que te saca del lío. A los míos yo no les tiro y no es por miedo. Si al FBI ya le tiré con guiro, yo me jodío, me han prendido, me han dado entre 20 y hasta un diente me han partido. Yo grito como se supone, que el gobierno se abuse, que este macho compone. No te creas, yo voy a hablar con cojones, a mí todavía me falta. Hay un grupito que está loco porque mi lengua hace falta. Yo lo sé, si lo mío que empezó como la maleta, Esto es lo último, yo no vuelvo jamás para acá. Claro, con excepción que me den $1 millón de pesos, me lo tengan allá arriba, yo subo desnuda de noche, no importa si $1 millón de pesos. Pero para subir con esta gente, ustedes, los tres, que me han cogido a mí hoy, no vuelvo más.